Isingna maikai mari makoisinba ithat amani. Ithat asi chingkhuba kauba ningthau amana palami. Ningthau chingkhuba asi mathauna maringjal phaba yamna phingba amasung yamna sathirami. Mahaki taloi chinglembi kaubi amasu leirami. Maharani chinglembi asi yamna ingtaplami. Maharani asina ingtapmanbana mahaki sawan khraba mapuroi ningthau asibu mahakna ingtha handuna taptha handuna chahi kaya asi Ningthau Maharani oina palaklibani. Adubu laibak thibade. Ningthau chingkhuba amadi Maharani chinglembi anigi mamita macha amata uramde. Ningthau Maharani ani asi lai ningbusu yamna kalami. Nongmagi numit amadani. Maharani asina tungkhul talingai mahaki manglanda sakudaba nupi amagi khonjelna. Maharani, nangna amadi nangi napuroiba ningthauna. Aibu ningjaba ubada ai pele. Nakhoi anina wariba ado aina kokhalakadabani. Hayeng inung hek nganbaga. Khori kaithel chatduna chapu ama lairuru. Chapu adubu ising asengbada phajana chamthoklaga. Numit tarit ni chupna ira thauni tawjo. Tarit ni subagi nongalakpada. Chapu aduda yeng. Chapu adugi manungda. Numit humni da ngairiba angang nupi macha ama yauramgani. Angang nupi macha adubu nacha makni khanna yokjau ko. Asi hairam laga khonjela du ta khidre. Maharani chinglembi mikap khangthok thorak lami. Masa ado yamna harau rami. Maharani na mapuroi bubu haudok sira haina khanjarami. Adubu hayeng inung hek ngan baga paudam lage khanduna makhata na tumthaki rami. Maharani chinglembi na mikap thoklambado nongalamdagi amam baga angan baga sinaba matam oirabani. Maharani na tumthaki ba ngaihak leiraga korohanba mahakna nongpoklomdagi tapli thorakle. Nong pungan nga labada ningthau chingkhubadi haugatladuna masa sengtoklaga chare ahan batholaduna sana phambal phamduna lebaki oiba chakhot thaurangi maramda wari watai sanaduna mahaki sena mantri singaduga laikhre. Maharani di ningthauna haugatkraba matungda phanayamna chontharaga haugalaklammi. Maharani haugatpa ubada Maharani chinglembigi manai amana Maharani haugatpirabra. Ai haugale. Aigi asengba ising amadi asengba charai sem sarabra. Laizare Maharani. Phare adudi ai haugalagi. Phagani Maharani. Maharani chinglembi masa sengtokpa loiraga charai asengba seladuna mapuroiba ningthaugi manakta laklami. Aduga ningthaugi oi thangba phambalda phamkhirami. Ningthau chingkhuba mahakna sanaramba wari adu loisilaga mahaki Maharani da yenglaklami. Iningthau nanai nubina karigumba amata hangachagi. Kari haige haibano Maharani. Maharani na mahaki manglanda hairakhiba pomba mapuriba ningthauda tamjarami. Ningthau su yamna haraurami. Ningthau chingkhuba na yamna harauna. Maharani, sidi thinthaba yaba thabak oidri. Asi hairaga ningthau Maharani ani asi khori kaithel chatuna chapu ama lairure. Aduga sengba isingna phajana chamthoklaba matungda numit taret ni chupna ira thauni tawjarami. Taret ni subagi nongalakpada chapu aduda yengrubada Numit humni da suba angang nupi macha ama yauduna leiramle. Maharani na angang nupi macha adubu nungsina pamlaga. Ngasi kau kanongdagi. Angang ngasibu icha makni khanna yokchagani. Iningthau, icha asigi minglenbu kari thonsi haibano. Ningthau na macha adubu nungsina yenglaga. Icha di laina dagi suhena thole. Aduna, icha na kappagi makhola sina. Konungi lai jana chingmai da haitharak pagumna ningthize. Maram asina. Icha asibu ngasidagi ipana tamnarei haina tholabani. Ningthau chingkhuba amadi Maharani chinglembi anina la chariba isora dubuso hailai makhal chama na khujing oiduna kacharami. He taibangbu sembiriba taibangwabu tolaba ikhoyani da tanglaba khudola sibu sinabibagidam hainingai leitana thagachari. Ningthau Maharani anina ira thauni thauram loiraga kumhai su pangthoklami. Isai jagoina chingba kaya su tawrami. Isai jagoi loibaga miyam tananaba ningthaugi manai nupa amana lauthoraklami. Tinbiriba miyam pumnamak tabiyo. Ngasi asi iningthau amadi Maharani anigi macha tamnarei phangjabagi numitni. Kumai asi loirakpaga iroinana lebak asida leiriba miyoi khudingma chananaba amadi setnanaba charei yentho haina takpirai. Iningthau amadi Maharani anina takpirakpagi matung inna aikhoina yenba horaklagi. Miyoi amamam laklaga lawiraba yaragani. Tiliba miyam marak adudagi miyoi kharana hanglaklammi.
Iningthaugi manai oibiriba ibungo iningthau amadi maharani anina chahi kaya mamita macha amata udana leiramlaga karamna ikhang khangaudana iningthau amadi maharani anigi macha phangjaribano wafamadu tabada manai nupa aduna ningthauda hangajarami ningthau chingkhubana thoraklaga aigi nungsiraba miyam pumnamak amukta tabi ningthau thorakpa ubada miyam aduna sanaramba wari aduga langnamba adusu tumina leikhirami mayamna amukta tabi chummi mayamna hangliba wahang adugi pakhum ai pizagi asukuiba chahi kaya ase ai amadi maharani aikhoi anigi imitta icha amata uramde aikhoi anina taibang mapubu ningjabadagi taibang mapu mahakna aigi maharani gi manglanda laktuna icha tamnareibu phangjanaba thabak thoram kaya takpirakhi taibang mapu mahakna takpirakpagi matung inna thabak thoram kaya adubu aikhoi anina pangthokchaduna icha tamnareibu phangjakhibani hare tinbiriba mayam pombaso yenthokchariba potlamsing asibu lobiraga iyum iran yaida hanbiyo ningthau chingkhuba wafamase haiba loiraga mahaki maran yaida changkhirame asomdana ningthau kayana panduna leiba leipak amadani laiting khong kauba leipak amadani leibak ase puriklai kauba ningthau amana palami ningthau puriklai ki machanupa ani yaurame aduga ngasi asina machanupa atomba wangpurel phangjaba numini ithat adudana Rajkumari tamnarei phangjaba numini numira simaktada taibang mapu mahakna angang ani asibu pibiriba sigi maramso leiramgani mapu mahakna angang ani asigi punsi khongchatta kari khujin thaurangbu paikhatliba khangde kananasu khangde adubu mapu mahaknadi soidana khanglamgani matam kauba mahakso asum chatkre Rajkumari tamnarei so makhongna kaphai thangduna marol sengboi sengdaboy khara thorakle nongmagi numit amadani ningthau chingkhubagi manakta pau puba uchek ama pairakpadu urami uchek adugi makhongda marol iba cherol ama yaurakpadu su urami ningthaugi makhutta thadaramlaga uchek adu su paikhirami ningthauna cherol aduba parami cherol adugi maroldi iyambagi inau chingkhuba icha amasu phangjare haina tari yamna nungai adubu nayambagi leipak asida thangnabagi leibakna landa salakle nayambada lan amukta pangbiyo ningthauna cherol adubu paba loiraga maharani gi manakta laklami maharani gi manak yaurabada maharani bu yengduna hairaklami maharani aigi tamhoraba konung aduda thangnaba leibakna landa salakle hairi maram asina aibu lan pangbala u haina iyambana cherol ama iraga hairakle aduna hayeng ase chatke haina khali tasengba makti ningthau chingkhuba asigi machin manau anini ningthau chingkhuba sina yamna sauganba amadi phinganba masina machin manau ani asigi wakhal chanaraktabadagi maharani chinglembi poknafam oiriba ithat asida lakhibani ithat asi ningthau purel na palami ningthau purel so sonjelakbadagi chingkhubada ningthau oihalamlage khanduna chingkhubabu ningthau pham tonghannaba amadi macha chinglembi buna maharani ohenkhibani ithat asi hana mahaki asengba minglen leizade ningthau chingkhubana leipak asibu nungsina praja miyambu nungshiba amadi mahaki machanupi chinglembibu nungsina tawbiba ubada ningthau purel amadi maharani chaningleima anina macha ningthau chingkhuba amadi maharani chinglembi kausillaga ichasa namaga aigana icha anigi thabak thauram kaya asida nama aikhoi anina pele maram masina ichasa nama aikhoi anidi taibang kumai yawba loirakle leipak ase ipagi minglen lauduna pulai pak haina tholam adubu ngasi kauba koro asidagi ithat asibu chingkhu leipak haina tholabani ko numituma so haukre nongmani gi matungda ningthau purel amadi maharani chaningleima ani so khamnung sawa tanduna mapuma gi leikolda leikrabada chingkhuba amadi chinglembi anina chahi kaya ase ningthau maharani oina palaklibani maharani chinglembi na hoi ningthau chatpiruro adubai ningthau ngasidi chatpirurano haying inung hek ngalakpaga iningthau gi khongchat ado khong thangba hobi phare maharani ngasigidi tara jak chaduna potharagi haying inung nganbaga khongsalagi phagani ningthau numit tuma tara chindambal loiraga macha tamnarei bullaknaduna numit simasu haukhre koro mahaksu thorakle ningthau chingkhubana khongsanbagi wanglen pungja yaurakle
महारानी आई चलुखिगेको लेबाक असिबु चेक्सिना येंसिलमु फगनी निंगथौ चटपिरुरु निंगथौ चिंखुबा खोंगमी लानमी कयागा लोइनाना हि तोंगलदुना मयामबगी मनाक्ता लान पांगबा चटखिरमे निंगथौ चटख्रबा मतुंगदा थेंगलबा अमंबना कुपसिनख्रबा कांदनी निंगथौ महारानी अनिगी तांगना फंगजबा ममोम अदो अहिंग नोंयाय अदुदा कन्ना कबलकलमे महारानी ना मचाबु पमखटलगा करी तौरबगी मागी सना तपाबुंग लेतबगी कबलिबरा नत्रगना करीगिबु कबलिबनो इमागी सना से खकुनुसे महारानी ना थेंबा यारक्त्रबदा महारानी गी मनाक्ता लेपलिबी मनाय नुपी अमना महारानी लायोपगा यावबजाला अमायबा तोलेनबु कौरगा अमुक्ता यंगनसे हाइब्रा मदुना फगदबा माली कना कना लै थोंगाकपसा हौजिंगमक अमायबा तोलेनबु लौरुगदबनी थोंगाकपसिंग अदुना अमायबा तोलेनबु लौरुरगा कोनुंगदा लाक्लमे अमायबा तोलेना महारानीबु उबदा खुरु लैताना खुरुमजरमे अदुगा मखा तारई महारानी ननायना करी तौजो हाइबनो अमायबा अयहाकी इचा असे थेंबा याजे लायोकपा यावब्रा हाइदुना अमुक्ता येंबिरमु फगनी महारानी ननाय येंजरमगे मसी हाइरगा राजकुमारी तामनरेबु येंगलमे लायोकपा यावरमबदगी लाइगी ओइबा थौरम मचा अमा पांगथोकलमे अदुदगी राजकुमारी अदुसु कप्पा लेपखिरमे नुमितसिमसु हौख्रे निंगथौ चिंखुबा लान पांगबा लोइरगा हलकपगी लंबीदने नोंगलै नुक्सित अकनबा अमा तौरकलमे निंगथौ चिंखुबगी खोंगमी लानमीसिंग अदु खरा अमना इरोल नुंगदा लुपख्रे खरा अमना अकनबा नोंगलै नुक्सितना माइकै खंगदना पुखिरमे निंगथौना तोंगलिबा हि अदुबुसो इरोल नुंगदा लुपखिरमे निंगथौ चिंखुबा जावख्रबा हि अदुना ननसिनखिबना महाकी पांगल फुदोकपा ngamdana मफम असिदा थवाइगा हक्चांगा खाइनारे नोंगलै नुंगसित अकनबा अदुसो निंगथौ चिंखुबा अमदि महाकी खोंगमी लानमी कयागी थवाइ लौख्रबा तुंगदा ngaihak leiraga lepkhirame अकनबा नोंगलै अदुदगी लाइबक फदुना नुपा अमखक्ति थवाइ हिंदुना महारानी गी मनाक्ता लाक्लमे महाकना सेलिबा चरई अदुसो लोइना चोले महारानी गी मनाक यौबदा वाफम असिबो करमना महारानी दा फौदोंगनी महारानी ना मनाय नुपा अदुना लेपतुना लेबदो उबदा करी तौरबगे नाहकना सेलिबा चरई अदुसो लोइना चोले अदुगा नाहकना इंगोंदा करीगुंबा अमा फौदमनिंगबा माले चिंगनबा लेतना पौदोंबुदो नुपा अदुना महारानी दा थोखिबा थौदोक पुंबा तमलमे महारानी अदु महाकी फंबांदा फमलंबदगी फुकलाउना हौगलकलगा करीनु नंगना हाइरिदुबो मदुबो अचुंबरा अचुंबनी महारानी करी हाइबा अचुंबनी हाइबा असे हाइरगा महारानी दो अंगावबा अमगी मतौगुमना लेपाक अदुगी अरोइबा इसिंगी माइकै मरीना क्वेश्चनबा अदुदा लाक्तुना इसिंग अदुदा कुमथागे हाइना तौवे अदुबु तुंगदा इनरकलिबा मनाइसिंग अदुना मसा अदो चटखिदनबा हाइदुना फारमे थदो अहि इनिंगथौगी मनाक्ता चटके असे हाइरदुना कप्पा हौरई इनिंगथौ करी मतौनो ननाय नुबीना इनिंगथौबु लाक्पा गाइजबनी असिगुंबा ताहैद्रबा पावसी ताननबरो यारोये इनिंगथौ ननाय नुबी अमदि नचा हसिगा थनमलगा नंग चटखिबा यारोये महारानी गी मतौ येंगलगा लेरंबा मनाइसिंग अदुसो कप्तबा मत याउद्रे मनाय नुपी अमना महारानी हौख्रबदी हौख्रे लोइख्रे पुमनमक हौख्रबनी महारानी राजकुमारी अमदि लेपाक असिगी खंदुना वखल सोंथबिगन मधुगी सुमथक्ता थवाइना पोंथा पीख्रबा इनिंगथौना महारानी गी मतौबु उरगा करमना लाइरमलेंदा चटपा ngamgani महारानी दो कप्पा याबा कपलमे नुमितसिमसु हौख्रे निंगथौ चिंखुबा अमदि महाकी खोंगमी लानमीसिंग अदुगी असिबा हक्चांग अमता चही अमा चोपना थीरबसु फंगलमदे महारानी सो मपुरोइबा निंगथौबु मथमोइदा कावबा लेजरमदे अदुबु महाकी मचा तामनरे अमदि महाकी लेबाकी खंदुना पुमनमक कावथोकपा तमलमे अदुबु कावबुदि ngamजरमदे मतमना सुम हौखिबना राजकुमारी तामनरेसु मपुंग मरै फारे मसकसु यामना फजरमे लौसिंगसु यामना सिंगलमे अदुगा थांगता तेन कापसु यामना हैरमे राजकुमारी असी नुपागुमना हेक हेक तौरमे महाकी मनाय नुपा सिंगा अयाम्बा मतमदा थांगता औराइदुना लेरमे नोंगमगी नुमित अमदने महारानी ना मचाबु कोनुंगी लेकोल मचा अदुदा कौरगा इमागी सना इचादी लैसा मपुंग फारकलबनिना इचाबु ममौ ओइजरगे हाइदुना
lam kayadagi ningthau kaya Rajkumar kaya lakledo maram asina ichagi bor khanbagi thauram ama pangthoklasi masida ichana kari khaliba ima nachagi di imana hairiba duna nachasu yajaragi adubu bor khanbagi thauramada nachaga changyengna duna khanbatai kari kumba mahakna ngamlagana mahaki taloi oigani aduga ai hakna ngamlagana aigi khobunai oihengani masi hairam laga Rajkumari ado mamagi manakta gi chatkhirame Maharani na hoida masina phari asi khanduna leija howi bor khanbagi thauram asisu leba kaya da pau tarami leba kaya gi ningthau kaya Rajkumar kaya so bor khanbagi thauram adubu yawba laklami adubu Rajkumari tamnareina makhoibu maithiba piduna mahaki minai ohelami asomdana leiting khong leibaktani ningthau puriklai gi macha ani adudi makhoi gi taloi leire macha nupa ahal aduna mahaki taloi gi manakta leikre aduga yaima adudi konungda leiri nongmagi numit amadani Rajkumar Wangpurelna mahaki mamada palem ima aihak chingkhu lebaki Rajkumari tamnarei aina imagi imau ohenba pami masida sunatana aigi manglanda lairembi amana laktuna Rajkumar nak ithat aduda chal Rajkumari tamnareibu nangna maithiba piba ngamgani nakoi ani nongmadada taibang mangphaungna khiba ngaktani masida sunatana nakoi ani lairemba amadi lairembi anina taibang saiwon tawkhibani nangna Rajkumari ga changyengnaramdaida masigi wahai singa se hayu haina takbire madudi ha aigi nungshirabi lairei pakta leiringai lainingthau ipagi yathangna aikhoi ani taibangi saiwon lawduna taibang kumhai sanarapa aikhoi ani amuk hanna thengnasiko asi haikibado ningsingudo haina hayo asi hainasu takbiramido pale maram asina nacha chachage haibabu Maharani na munna khallaba matungda phare phare chalo adubune ngasigidi potharuru Rajkumar adusu mamagi manaktagi chatkre numittumasu haukhre nongalak Rajkumar na mama Maharani amadi mapaning thaubu khurumlaga thorakle Rajkumar na ithat adu yaurakpada numit humni changlami ithat adu yaurabada Rajkumar Wangpurel na konungi thongakpa amada thongakpa Maharani da leiting khong lebaki Rajkumar lakawi haina amukta haibi thongakpa aduna Maharani da tamluraga thoraklami aduga changbiro Rajkumar su konungda changlaklami Rajkumar lakpagi pau ado Rajkumari tamnarei na sutarami Maharani na nupa macha kari tawba lakpano leibak asida Ima Maharani nacha aihak Rajkumari gi bor khanbagi thauram adubu yawba lakjaribani Rajkumari su mamagi manakta phamlambani Rajkumari na Rajkumar Wangpurel bo ahanba ubada masada karino ma tawkhibani adubu mahakari su tawdaba saduna leikhibani Rajkumar nahak aigi bor khanbagi lauthokiba warol adudi tarabra tajare Rajkumari phare adudi haunanaba sem sarur basi hairam laga Rajkumari su thokre aduga Rajkumari su manai kharana paklaba lampak amada puraklami aduga manai sing adu su chatkre Rajkumar na lampak adu koilai leiduna yenglakpada ure angam athau kaya leipak asigi miyam su chikna chainaba ngamdana tilli Maharani su mahaki phampham langda phamkre Rajkumari su lampak aduda thoraklami Rajkumari thorakpa ubada nofet khajik tawi Rajkumar amadi Rajkumari ani asi changyengna sem saba haurakle ahanbada Rajkumar na lairembi aduna hairakpa adu hairamde Rajkumari amadi Rajkumar asi changyengna raklami aduba amana amabu pakna lakchaba ngamlamde Rajkumar na sumna kuina sum leiba tare khanduna mahakna lairembi aduna hairakpa wafam khudingmak thang yana hairami Rajkumari na wafam adubu taba loirakpada mahakna lairembi oiringagi punsi adu ningsinglaklami kari nahakpu aigi lairemba mani Rajkumari aihak nahaki lairemba ki lairembani wadu tabada Rajkumari na harauna Rajkumar bu konsinjarami aikhoi ani luhonglase yarabra Rajkumari yare Rajkumar adudi Ima Maharani gi manakta chatlaga hairurase hoi Rajkumar
Makoi ani Maharani gi manakta changduna makoi ani bu luhongbiro haina haijarami. Phare phare nakoi ani na haibado ai yarage. Rajkumar Wangpurel amadi Rajkumari Tamnarei ani asi Mama Maharani na numit afaba ama yengduna luhongbirami. Rajkumar Wangpurel so ningthau oire. Aduga Rajkumari Tamnarei so Maharani oire. Chahi khara leibaga machanupa amasu phangjarami. Aduga leibak asibuso pu leibak haina hayengwai charol surol phawbana khangnaba oirasan. Ningthau Maharani ani ado nungaina leibak asibu ngaktuna leikirami.